Nitwa Nitunga Jean de Dieu. Je mu kuza ngaha nafatiwe ku kibuga c'indege ca Bujumbura, hari isaha 9 z'umugoroba. Nari ngiye hanze, hageze kuri checking baca barampagarika, bambaza ati: "Ino visa wayikuye hehe?" Ugiye hanze? Nari ngiye hanze muri Allemagne. Nibwo baciye banzana ngaha. Ngeze ngaha barambaza uko vyagenze, ndavuga yuko ari umugenzi wo ngaha yandangiye umugenzi we wo hanze, ndamurungikira pasiporo, ndamuha n'amafaranga agera. Ubwa mbere vyantwaye imiliyoni 5 ziburamwo amafaranga makenya gusa. Izo zari zo kurondera impapuro zo mu ntango. Mparuye yose hamwe, 19,800,000. Z'amarundi? Egome, byose hamwe kugira visa ndayironke n'impapuro zikenewe. Bavuga ko bagera kuronderera visa, nivyo batubwira ngo ni visa à distance, kandi passeport iragenda nivyo, ukayirunga kuri DHL ikanagaruka irimwo visa, ariko itangaje visa siyo, usanga atariyo iyo igeze ku voyage. Narafashe urugendo, mugabo bo barambarira ko ntokurira kuri kibuga c'indege c'i Bujumbura, basaba yuko nokurira ku kibuga c'indege ca Kenya. Ndabubahiriza, narabikoze. Maze kubikora naragiye, narafashwe, ndahagarikwa, barambaza. Maze kuhashika bamaze kumbaza, nategeza kurira indege saa 10 z'agatondo, hanyuma nahavuye ari nka saa 3 z'agatondo. Ndabifashijwe n'umuntu w'umudamu w'Umurundi ntamenye, arasigura ko babibwa canke ari abo escrocs batubwira ko atari impamvu yindi canke atari trafic twako turakora twebwe, ariko ndakora. Ibyahabaye, banca amande, barandekura, niko kugaruka i Burundi. Leta y'u Burundi igerageze, ndashobora kuba mvuze jewe arije mbone sahari n'abandi, irinde kwibwa abandi, igerageze kandi abo bantu babikora n'Abarundi si abazungu gusa, bagaruke iwabo bafatwe, ubutungane budukurikiranira ibyacu. Zoba mukoze ni nk'ibyo. Ikindi nosaba yuko leta yobijamwo igakurikirana abo bantu, kubera ko benshi muri twebwe twagurishije amatongo, dusigaye ataco dufise, ntaco dufise. Twagira ngo dusubire twibutse, tumenyeshe abantu amayeri ashika kuri 5 akoreshwa muri buno busuma kugira ngo birinde kugwa muri iyi mitego y'aba bambutsi. Amayeri ya mbere, babahenda yuko hariho abazobafasha kwinjira muri biriya bihugu vyo muri kariya karere, ngo baciye mu Burusiya. Bakabwira ati: "Wewe turagufasha ibishoboka byose kugira ushike mu gihugu c'Uburusiya, tumaze gushikayo hari abazoca bakujana bakwinjize muri ivyo bindi bihugu." Baragerageza rero bakaca ino mu buserukizi bw'Uburusiya ngaha mu Burundi, bakaronka urupapuro rubaha uburenganzira bwo kuja mu Burusiya, ariko ruba ari rwa rupapuro rwa ba mukerarugendo, ni ukuvuga rumara igihe gito. Ubwo rero bararugenda ko aba barashika muri ico gihugu c'Uburusiya nk'abagiye mu vy'ubukerarugendo, mugo bamaze gushikayo ntibeza ngo bikunde yuko bashobora kuva muri ico gihugu c'Uburusiya ngo binjire mu kindi gihugu na kimwe co muri biriya biri muri kariya karere ka Schengen. Ni ukuvuga yuko baca bategerezwa kugaruka ino mu Burundi. Abo bambuzi babwira abo bashaka kwambura yuko bashobora kubaronkera impapuro zo kubaha, zo kubayo hariya, bakazibarondera, bakazibarungikira bakiri ino bataragenda. Ni ukuvuga bo barukurungikiye, woca ugenda wurira indege nk'uko uri umwenegihugu wa biriya bihugu asubiye muhiriwe. Muca mwumva yuko rero izo baheza bakabaronderera bamaze kubaka amafaranga vyose ziba ari iza magendu. Muca mwumva ko ziba ari iza magendu, kandi baca baheza bagafatwa bagiye kurira indege kugira ngo bagende, kuko impapuro zo muri biriya bihugu ntushobora kururonka utari muri kiriya gihugu. Aya mayeri we baraza bakakubwira bati: "Wewe kugira ushike muri kariya karere ka biriya bihugu, tuzobanza kugucana mu bihugu bibanyi vya kariya karere, ubanza uvino." Ugenda ushikeyo, hanyuma uzoca uva muri ivyo bihugu bibanyi vya kariya karere ugenda n'amaguru kugira winjire mu gihugu uzoba wifuza muri biriya bihugu vyo muri kariya karere. Ugatanga amafaranga, ugatanga n'ivyawe, kandi bakagufasha kuronka impapuro zo gushika muri kimwe mu bihugu bihana urubibe na kariya karere. Umaze gushikayo, niho rero ingorane zica zaduka. Bakubwira yuko bababwira cane cane ugwaruka, ariko n'imiryango, hari n'abagenda ari imiryango yose, bakabemerera yuko bazoca babaronderera impapuro zo gushobora kwinjira muri kariya karere bageze muri Kenya cyangwa mu Buganda. Cane cane ivyo bihugu bibiri nivyo bakunze gukoreramo. Hanyuma wewe ukariha vyose, hanyuma bakanakujana muri Kenya cyangwa mu Buganda. Muga kubera kuko ziriya mpapuro badashobora kuzironka zo kwinjira muri kariya karere, urabaho mu Buganda, bakazotinda bakagutayo, bagaca banyika, ntibasubire kuboneka. Iyo bariko baravuga ko bagiye kurondera ubuzima, biratangaje cyane. Biratangaje kumva umuntu atwaye miliyoni 15 akubwiye ko agiye kurondera ubuzima. Nibaza yuko ibi bishinga ntahe by'aba bantu babiri mwumvise bigiye kuzoba akarorero gazotuma ata wundi muntu n'umwe asubira kugwa muri uwo mutego, ata muvyeyi azosubira kurungika abana biwe bahejeje kaminuza canke yandi mashure ngo bagiye, ngo barungitse ngo kurondera ubuzima, kandi amona ari kuja gupfa no kwibwa.